Nyob zoo txiv ntxawm. Nyob zoo. Xws li koj, tuaj, kuv xaav tuaj thaij koj hab koj cov kaab tsom no na. Tus thaij me, kuj pum has tas koj moog laib zoo heev hab, muaj neeg hab kwv tij neej tsaa sawv dlawg yeej nyam heev hab no kuv xaav tuaj thaij koj hab no na. Tus thaij me, hab los ntau hab los zoo heev, hab los mas npaum twg tsi txaus Moob yuav lawm, npaum twg tsi txaus Moob yuav ib tug 50, 80 phav, muaj tej tug kuas nto xees li ntawd hab. Thaum xub mas nyob rau teb chaws Nplog no ces thiaj tas yog ib tug ntawd yog 30 phav tej ntawd yog. 30 phav. Xws li koj hab ntawd ib nub ho ntawd koj xam maj hab tau pes tsawg tug hab na? Ib nub los yog xeeb ntxuv ntxuv no ces ib nub los ob tug, yog nceg nceg hab ces ib nub los ib tug xwb na. Xws li koj lub chaw nyob los yog koj lub npe hu li cas hab koj chaw nyob yog nyob rau qhov twg koj xwm qha rau kuv. Kuv nyob ntawm zog Npab Kom no xwb, Npab Kom no xwb. Kuv ces hu ua Ntxum Lag no. Ntxum Lag no ces nyuj pes tsawg xyoo na? Nyuj los 67 xyoo lawm. 67 xyoo lawm. Tam sim no koj mus muag rau khub sawv dlawg yog leej twg tuaj yuav no koj puas kaam xa mus rau kwv tij phooj ywg leej twg ho xaav yuav los ho xa mus no koj puas kaam xa hab? Yog yuav pem qhov npua no mas xa kawg mog. Yog tsis muaj tas ib lub chaw, nej tsis tuaj los ib lub chaw tas, lub chaw no ces puas yuav coob ne, xa mas yuav coob yuav li kaum tawm tug ces los xa mus yim lob. Xa mus yim lob tag. Yeej keev xa mus rau Xam Nwm, yeej mus muag Xam Nwm hab xwb yom? Yeej muag Xam Nwm li os, ntau tug li Xam Nwm na. Cov mus txhua tias puab yeej, Moob yeej nyam Moob yeej yuav heev na, tsis qhaj tias. Xwb koj yuav no paab yuav li kaum tawm tug ces mus muag. Xaav yuav ib ob tug coj los siv hab. Li ntawd zoo sab ntau. Xaav kom koj sim muab koj cov caum kov tshu ib ob tug tiv lug saib soj. Saib ne, zoo nkauj heev, kuv hab mas kuv tab tom tawm ntej. Tus nuav ces yog ntoo mais txhaj kaas lawm. Mus rau txhaj kaas peb Moob Leeg ces neeb lab, cov neeb lab luj tawv lawm. Khov heev lawm cov nuav na. Cov txhaa ntoo xwb, twb txhaa ntoo khov heev, tuaj heev lawm. Koj tas cov ncau no nruag taag mas tus ntoo no yeej tsis tu li lawm, yeej tsis luv li lawm. Mus li ntawd lawm. Cov kws, cov nuav ces yog mais luj nkaus lawm, cov nuav. Qhov ces yog ntoo mais luj yom? Mais luj nkaus lawm. Mas kuv mus yuav ntxeeg puab phu nyi cw mas muab npias lug kaw ua cov nuav. Ua cov nuav mas zoo ntoo tshaj li. Xwb hab le, tsis nyaav hiab le. Tam sim no koj ua los tsawg tug lawm? Ua los 27 tug los? 23 tug lawm. 23 tug yom? 23 tug. Cov yuav pem qhov npua ntau lawm. Kwv tij neej tsaa leej twg ho xaav yuav los has rau koj xa mus rau nws tuaj yuav li. Hab cov no taag ces yuav xa mus rau Nyuv Npoj, rau ib qhov rau Nyuv Npoj rau Hee Nyuv. Moob xaa kuas moog xaa rau tid no, Moob xaa ces xaa mus rau tid hab. Koj sim hab soj, koj sim hab rau peb saib soj, peb kuj tsis tau paub hab, hab peb yuav laib kawm hab peb cov hluas no nyob ntxoog ntxoog xwb mas tsis paub tsi li. Seb nws cov kws no kuas hab nyuaj hab os. Hab nyuaj hab lawm. Kaam tau ceg to taag hab hos. Koj naj nub hab naj nub hab li no ces koj yeej tsis ua teb li ntag, ca li ntshav noj li xwb yom. Hab no ces peb a xib rau no xwb lauj. Tus laug ces lub ncauj ces leej twg ho xaav yuav no los tuaj na, a xib rau no xwb lauj. Tooj xa tuaj rau sawv dlawg, sawv dlawg ho tau yuav tau siv na. Npawb xov tooj los muaj tub xwb, npawb xov tooj los muaj tub xwb li hab yom. Npawb xov tooj nyob tus Koj sim muab npawb xov tooj, koj sim has seb npawb xov tooj kwv tij neej tsaa leej twg. Tus nuav pauv lawm, tus nuav, npawg Xav Tooj nuav pauv lawm. Tus qub lawm. Loj lawm tus. Tsis li ntawd los ntawm nws tus npawg Xav Tooj ib tug yog tus no, leej twg xaav los los hu rau tus kwv tas 0309952582 na. Leej twg xaav yuav xaav tim toj los kuj tseem hu rau tus npawg no, nws tus tub kag nws siv na. Ces mam li xa rau kwv tij neej tsaa kom tag leej twg coob kam na ces yuav ces xa na. Xa tuaj na, hu Xav Tooj tuaj ces xa tuaj xwb no. Ua tsaug ntau na.